Tini chwng mairum kisa chubana phaimani. Corona positive hinwi khwnawi chini panchayat ni no. Hingkai nini baba koidin wngkha positive manjagwi lombwi kwlaijak? 9 tarikh o positive manjakmani. Tini 17 tarikh rok wngkhana, 17, 18. Ate 9 din rok ta. Hingke tabuk balkhe bwsai maya kho? Kisa kisa bwsai mankha. Turuk turuk. Nwng de corona manjaknai hinmani? Takhuk nini bumung khe tamo wngkha? Biswajit Debbarma. Biswajit Debbarma na? Norok corona manjakmani bwswk sal wngkha? Tini bai 12 din wngkha ta. Bwswk wngkha? 12 din wngkha. 12 din wngkha na? Acha. Hingke obo haino chwng tini Bubagrani naikolmung bai tini chini Tripura Mothani hoite norokno je mansak, je chuksak chwng tini mairum kisisa tai alu tai soyabin obo hai khe chwng jotono no je corona manjak rokno chubanani bagwi phaikha. Hingke obo haino chini Bubagrani naikolmung bai chwng tini nono oro phaima kwlaio. Hingke nwng Bubagrano tam kok kwcharnani muchung? Hambai kwcharnai ta. Do, do. Belai belai hambai nono takhuk. Mothani wngwi iko kisa je corona positive manjaknai rokno chubachu khlaio ta je mantwi. Hingke mairung kisa, alu, hingke soyabin khlai rio ta. Nokni positive manjakmani koi din wngkha corona ni? Tini koi tarik sairima? 20 tarik paio? 20 tarik paio hingke. Hingke 6 tarik. 7 tarik o manjak manta? 7 tarik o check khaijak. Hingke 20 tarik o paio ta. Hingke teisa check up khaijak? Khaijak ami. Hingke negative da? Kaham no phaio ta na? Hingke abono chwng bo joto mansak chubachu rilainani bagwino aguk tongwino tini tei khe aguk mankha ta. O mairung kisa, alu kisa jotono je positive manjakno chwng tini Bubagrani wngkoma bai chwng norokno kisa chubachu rina phaimani ta. Hingke nokni bagwi kisa tujama nogo abono hadi. Hingke o 20 tarik laiya khai ta ongkhor gra ta. Pura pai, adi khe. Hingke aswkno kok, hambai. Norok hingka khai positive manjak na? Oh, mane koi din kha norok? Prai tini bai 9-10 din rok kheno ta. 9-10 din na? Bo tao khe motamoti komijak no? Komijak. Iko miya ta check khaijak kha. Oh. Check khaijak khe negative wngkha. Oh, hingke bini khai, nini khai? Ani bo negative wngkha, tao motamoti susto no khai? Tabuk khe, tabuk jora khe susto no. Oh, oh. Chwng abo Tipra Mothani chini Bubagrani dol wngwi nokno riphaimani do. Kwbang rwmaya phano chwng o pandemic dora mairung kisa, alu kisa tei soyabin rok chwng abo hai rilai tongta do. Hingke norok chini Bubagrano kuno sana da muchung? Ang te, ang le tam le sanai. Tabo je wng tongmani, wng twi se wng tong khe ba tei tam khaina ba. Bubagrano hambai rok rina muchung. Wng khe ta chubachu rimani. Tei corona manjagwi chubachu rima ba. Tei tam le sanai ba. Mane, mani, tabuk joto kaham no. Ang bo sana muchung bono aswk saliya, hamani ma rwi yapharo. Oh, oh, do, hambai do. Oro khai, nini bumung tamo wngkha? Oh, mane nwng o corona je positive manjakmani? Koi tarik hoito manjakmani? Tao khe hamkhe khna? Hamkhe chaimya kota. Oh, hingke tabuk teisa na naijakha? Tabuk last o chwngno testing khaidi, kwrwi hinwi sai tongo. Oh, tabuk khai mane positive kwrwi kha ta? Positive. Hingke motamoti susto tak susto sori rak se kota. Oh, nong oro to date bo rijak. Norok o je date paiya sak, nok rok tana hor do. Karon khe norok. Nong nobo tam para klai? Poschim Champasora ni para bumung khai? Oh, Hatibara na? Oh, hingke norok corona manjakmani koi din rok wngkha? Mane lungmani. Lungmani ta? To corona khe manjakliya, doctor thangkha kon test rok khlaijak, 15-20 din moto wngkha na. Oh, 15-20 din khana. Khe ta khe susto no? Bihik rok khe kuchungma thakya, thakya kota thopung thopung. Oh. Khe ta khe motamoti susto no? Naijagwi check khai phaibi kha yang. Obo chwng tini Tipra Mothani hoite riphai do nokno. Mane kwbangma ya phano mairum, dal, alu rok kisa riphaikha ta. Hwnkhe tei buino nai ko habai kisa kisa jema mani chwng habai khe chubalai tong ta. Dara, nini nogo corona positive manjaknai koi jona? Ekjona. Oh. Hwnkhe koi tarik hoite manjakmani abo? Koi din rok wngkha na? Ego 1 tarik ni hoite. 1 tarik o. Oh. Hwnkhe last date bwswk jora twi rimani? 20 tarik jora rimani. Oh. Bo miya negative report mankha. Oh, miya negative mankha da? Oh. Hwnkhe chwng bubagrani wngwi chwng tini o corona pandemic jorao chwng kisa misa chubachu rilainai hinwi phaijakmani je positive manjaknai rokno. Hwnkhe abo mairung bai, alu bai, soyabin rok khai je mansak chuksak chwng riphaikha ta. Hwnkhe tabuk dara no kisa kok rok kwcharna muchungo, chwng je chubachu rimano bubagrani upolokhe bwtwi rok kok kwcharna muchung. Chwng to obono borokni thani kobokjak, tabuk Tripura Mothano ang niji no phone bai saoka, ani parani jeta i corona positive rokno kisa sahajyo manani bagwi tini mankha, khubui no kaham. Chwng abo bwkha bai no tongthokjak, omo hai jorao borok tang twi maya, bibhinno okhon maya, rang puisani orthoni tabuk jotono obab. Hingke je manmani no chwng abo bai no khusi, tei bo agami dino jara chwng hai positive manai rokno bo, borokno bo sahajyo rinani wngthun, chini kobokmung abono tongnai. Chini bubagrano chwng abono hambai rwo. Hingke dara no aswk saui no hambai. Puilano hambai chini media person no. Chwng, ang khoroksa Tipra Mothani adong. Chwng tini 26 Asramari ni wngwi kaisa chubachu khlai laikha. Tini o chubachu khlai lai tini chwng tini oro manjak laikha. Chini takhuk Monoranjan, Manob, Omordip, Onordip, Huisal chong tei Kisan chong tongo. Chwng tini West Champasora-ni 3 number ward o chubachu khlailaikha. Oro chwng khlaikha, corona positive manjak 10-11 family tongo. Borokno chwng borok chukya jora tei obo hai corona jora o borok nohor maya wng tongma jora chwng borokno mairum, alu, dal, soyabin rok chwng kisa chubalaikha. Tini o chubasani o chwngno, chwng chubalaikha oro chini 5 number ward tei 3 number ward ni chini Tipra Mothani adong song. Chwng borokno nukhungo thangwi jono rang nagadi, jono mairum tei dal rok soyabin rok chwng abo hai khe chubalai mankha. Aswkno hambai.